Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Sayyidina Maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala amma ba'dah. La hawla wa la quwata illa billah. Tambah itu ya Bu. Wajah tapi tambah itu ya. Para simbah yai, aku lagi boten nginten nek ade ngaji dinten iki teng Pekalongan kuatah simbah yai ini. Tapi kula pede karena kula mriki nderekaken Mbah Yai Fahim sing teng ajeng niki wau positif sing sampun kiai nggih namung Gus Fahim lindune kita Gus. Alhamdulillah wonten enjang punika kita saged pepanggihan, saged silaturahim, mugi-mugi makbulah indallah subhanahu wa taala lan nderek ndongaaken mugi-mugi pengawasan ingkang dipun pimpin kalian kakak kawula Gus Sohib menika estu-estu saged istiqomah, estu-estu beto manfaat lan barokah. Napa wae babe lali aku sampean. Babe niku isti'adat fi shalah, mengatur waktu dan lain sebagainya. Tapi Al-Imam Al-Ghazali tidak lupa dalam setiap prakteknya beliau selalu mengedepankan keilmuan di sana. Apapun amal yang akan kita lakukan, beliau selalu memesankan untuk mengedepankan sisi keilmuan. Panci al-ilmu wal amal tau aman. Ilmu be amal itu tidak bisa terpisahkan sebagaimana tidak terpisahkannya dua saudara kembar. Wa ummuhuma ulul himmah, dan itu semua akan bisa kita raih, akan bisa kita capai dengan baik ketika masing-masing dari kita ini memiliki himmah sing luhur, himmah sing tinggi, harapan dan cita-cita untuk benar-benar punya kedekatan khusus dengan Allah Subhanahu wa taala yang cukup. Lah menika yang perlu kita bangun bersama. Nggih leres napa ingkang dipun dawuhaken Gus Wahim kula wau bahwasanya memang yang paling nyolok adalah lemahnya himmah yang kita miliki. Jangankan nuwun sewu kados panjenengan, kita yang hariannya dempel nyanding mujalasah dengan para masyayikh saja nggih namung iso nyawang. Kaya tulisane truk wau. Kula teng tol niku wau badhe nyalip truk ana tulisane mung iso nyawang. Sami. Ngoten lho. Ana ning bak truk iki ana tulisane ngono, mung iso nyawang. Wa kadzalik apa yang kami lakukan ya seperti itu di hadapan para masyayikh, mung iso nyawang. Betapa para masyayikh kita, kula niku ningali piyambak. Betapa konsennya Mbah Yedin hatalkan dalam kondisi yang seperti itu, dalam usia yang sesenja itu. Wa kadzalik bapak kula ningali piyambak kula begini mek ningali tok dhewe kuwate ndelok. Tapi barokah corona niki kula nggih rada lumayan lah, kula insyaallah nggih rada iso lah cara niki mimbabian nggih, mimbabi riya nggih. Kula niku anu nggih ini mboten napa-napa kok kakak omong ini mimbabi tahadus bi nikmahnya kok mimbabi riya. Alhamdulillah ya rada mulai anu lah, mulai masjid itu menjadi tidak asing bagi kami. Artinya malaikat-malaikat sayyahin sing wirawiri nang masjid niku mulai mboten patek kaget ketika kami ini masuk masjid. Nggih mulai pandemi ini lah. Insyaallah, mugi-mugi saged istiqomah panjenengan pangestoni panjenengan dongaaken. Masya Allah, kula niku sejatosnya untuk acara yang ada di Pekalongan ini khilaf tok kalih pimpinan Imam Pasuruan ini. Imam Pekalongan ini khilaf tok kula kalih ketuane. Khususnya babagan waktu. Kula niku kan muskil. Kenapa kita harus mengadakan imam itu Sabtu malam? Nggih kula nggih rodok tak mboten rodok pancen takabur.
Kula lho Mas, nek Sabtu malam mboten saged kula. Wong kula niku kiai Mas. Aja suwi-suwi ninggal di omah. Wis to, iso. Sebab Pekalongan ini nek iso, uang iku daripada ngaji, milih nyambut gawe. Bagus tak jawab ngono ya. Pokoke sing iso mon lah. Milih nyambut gawe. Mboten napa-napa. Lah kula santai mawon, wong-wong pengin nyambut gawe mboten napa-napa. Artinya mboten patek ngaji, nggih mboten masalah. Cuma masalah ini, ku jenengan diendangi Gus Wahyu mosok pisan tok lho, gak gelem ngormati gitu lho. Lah asline mboten masalah, sampean gak ngaji gak masalah. Bahkan Kanjeng Nabi suatu ketika pas nalika ngopi-ngopi ngoten nggih. Kok ngopi ya? Nggih pas jagongan ngoten lho. Nggih pas jagongan. Artine kan cara redaksine kan cara ning ihya kan kanan Nabi sallallahu alaihi wasallam jalisan ma ashabihi data yaum. Suatu ketika Mbah Kanjeng Nabi niku duduk-duduk yes jagongan penak jos awake dhewe saiki ono kopi ini to mestine. Mesti jagongan tok kan ya piye. Makane kula niki tak gregeten lho wong. Fa nadharu ila syabin di jaldin wa quwah wa qad bakkara yas'a. Kemudian ketika duduk ngaji begini, tahu-tahu ada pemuda yang masih cukup sehat, kuat, lewat. Mungkin cara Pekalongan moro-moro nyunggi napa nggih sing kira-kira buathe akeh lewat penak-penak kabeh ngaji ning ngarsane Mbah Kanjeng Nabi. Wong mumpung Kanjeng Nabi pas mucal, tahu-tahu ada pemuda yang masih sehat, kuat, jalan bawa dagangannya. Waqad bakkara yas'a. Pagi-pagi buta, tabkir itu kan mesti meruput, Pak. Meruput pagi-pagi buta dia sudah megang dagangan penuh lewat. Kemudian ya, dari dulu, buatan saat ini tok nyinyir itu tidak mulai sekarang. Dari dulu itu keahlian manusia itu nyinyir orang lain. Makanya jenengan kalau dinyinyiri netizen itu tenang saja. Dari dulu. Makanya Imam Malik dawuh nih, mazalan nasu hakadha, lahum aduun wa sadiq, walakin na'udzubillah min tatabu'il alsinah kulliha. Sekelas Imam Malik, Imami Daril Hijrah mengatakan, nyinyiri bahaya tenan, naudzubillah tenan. Aku yo paham banget nek weket biyen iku mesti ana pro kontra, mesti ana wong demen gak demen. Tapi naudzubillah dinyinyiri angger cangkem. Nah, kak terus nih. Salah satu nyinyiran para sahabat itu adalah wahhada, faqalu wahhada. Lau kana syababuhu wa jalduhu fi sabilillah. Betapa luar biasanya kalau dia masih muda, masih semangat, masih kuat, masih penuh kesempatan, kemudian ikut ngaji dengan kita-kita, ikut berjuang dengan kita-kita. Kanjeng Nabi langsung jawab, la taqulu dzaka. Cok ngomong ngono. In kana yas'a 'ala nafsiha liyakuffaha 'anil mas'alah wa yughniyaha 'anin nas fahuwa fisabilillah. Kalau dia itu bekerja, kalau dia itu napa lek iso cambut gawe Pekalongan apa sih? Wis mbuh batik, mbuh jahit, mbuh apa lah. Nglek nyambut gawe niku saya mlek injing ngene iki mboten kok blantik apa ten mboten blantik sapa. Kan beda-beda. Ya sementing ono lah al-harakah itu barokah lah, ya. Tapi ketika tujuannya itu adalah liyakuffaha 'anil mas'alah wa yughniha 'anin nas fahuwa fisabilillah. Kalau memang dia itu bekerja untuk supaya dia tidak minta-minta, supaya dia tidak merepotkan banyak orang, supaya dia tidak meresahkan tetangga-tetangganya, fahuwa fisabilillah. Wa in kana yas'a 'ala walidaini wa in kana yas'a 'ala abawaini dha'ifaini aw dzurriyyatin dhi'afin liyakuffahum wa yuhniyahum fa huwa fisabilillah. Kalau dia bekerja untuk kedua orang tuanya yang sudah lemah, anak-anaknya yang masih belum bisa apa-apa, yang masih ada di pondok sana, fa huwa fisabilillah. Tapi wa in kana yas'a takasuran wa tafakhura fa huwa fisabilis syaitan. Nah, ketika dia ini bekerja hanya untuk memperkaya diri, hanya untuk gagah-gagah saja, digengengkresi tonggone misalnya, digengengkresi kancane, untuk nyombongi teman-temannya yang lain, fahuwa fisabilis syaitan, itu baru bermasalah. Artinya banyak hal yang bersifat duniawi, ketika kita niati sangat baik, ya insya Allah kemudian bergeser menjadi ukhrawi.
Banyak pula hal-hal ukhrawi tampaknya, zahirnya, tapi ketika kita memiliki niatan dan tujuan yang salah juga akan berbalik menjadi hal-hal duniawi. Nyambut gawe niku pancen iki penting kok. Nyambut gawe niku penting tenan. Di kesempatan yang lain bahkan Nabi dawuh, "Man talabad dunya halalan, ta'affufan 'anil masalah wa sa'yan 'ala iyali." Kemudian wa ta'attufan li jari. Yalqallah wa wajhuhu kal qamar lailatal badr. Ana wong golek duit nyambut gawe dengan cara yang benar, dengan tujuan yang benar, dia akan sangat mulia di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Nggih, Pak. Saestu. Penting nih. Belantik ini penting tenan ngoten lho. Makelaran ini penting tenan. Obah ini penting tenan, Far. Aja guyu-guyu Pak. Yakin nih. Aku makanya cocok ya. Makanya mamanya gak omong sing dadi kiai ben Gus Fahim. Awakmu tetep po dadi belantik. Cuma wale. Nggih, Banten beberapa kula kan pun 2 hari ini selalu bersama Zufar. Hawari Zufar ini pun kudu dalili Gus Fahim. Iki lek sampai diwalik kan bahaya banget nih. Bahaya banget. Itu tenan lah. Insyaallah, masyaallah. Enggak lah, aku ini santri nyambut gawe bareng. Enak ya semodel ini. Wong-wong yang penting dia melatih diri kita untuk menjadi orang yang zuhud. Apa ngono wis kabeh ngono kuwi. Iya Pak cah desa. Gawe penting tenan. Nyambut gawe penting tenan. Ciri tolabul halal niku fardhatun ba'da kulli fardhah. Lagian saya kailing-ilingi. Aku lali ngarep ya. Mbah Imam Malik itu dawuhe ngene. Aku ya tahu kan dawuhe Mbah Imam Malik. Mbah Imam Malik niku dawuhe ngene. Az-zuhdu fid dunya. Az-zuhdu fid dunya niku talabut takassub wa qasul amal bil hamzah. Diarani zuhud nang donya itu adalah berusaha semaksimal mungkin, sebaik mungkin untuk memiliki pekerjaan yang baik dan tidak terlalu banyak. Napa jenenge? Amal niku napa jenenge? Angen-angen itu apa ya? Gak kakean. Iya, gak kakean. Tidak terlalu banyak berandai-andai. Aku kudu koyo kae. Tapi babagan sugih. Kok ora tahu awakmu kok aku kudu koyo Mbah Yai kae, Habib kae. Fil ibadah wal ubudiyah. Fil mafrodati wa ta'ah. Nyapa kok gak ngono. Tapi andai-andai kita ini adalah andai-andai yang bersifat duniawiyah. Memang kalau jenengan kan perlu yakin, jenengan kabeh kan pun nanti derek Mbah Yai ngaos taklim. Nggih kan? Di awal pembukaan taklim itu menampilkan salah satu santrinya Imam Malik yang mungkin di beberapa literatur kitab kita dia ini lebih terkenal sebagai santrinya Imam Abi Hanifah. Imam Abi Hanifah itu punya santri paling top itu 2. Satu Syekh Abi Yusuf, yang kedua Syekh Muhammad Ibn Hasan Asy-Syaibani. Ya kan? Jadi Imam Abu Hanifah itu punya santri paling top itu 2. Satu itu Syekh Abi Yusuf, kemudian yang kedua adalah Syekh Muhammad Ibn Hasan Asy-Syaibani Al-Kufi. Alim-alim top nih. Syekh Muhammad Ibn Hasan ini juga menjadi santrinya Imam Malik, sekaligus juga menjadi gurunya Imam Syafi'i. Makanya banyak sekali catatan-catatan kakinya Imam Syafi'i ngelem-ngelem, muji-muji Syekh Muhammad Ibn Hasan. Suatu ketika sama lagi iling ning taklim. Sama tahu ngaji taklim ora jian. Aku mulai ragu ya awakmu. Lek gak padha ngono Di sana di awal di pembukaan kitab taklim itu dikatakan qila li Muhammad Ibn Hasan 5 lam tusannif kitab az-zuhdi. Syekh, nopo jenengan, kenapa jenengan tidak ngarang kitab terkait masalah zuhud fid dunya? Jawabannya apa? Qad sannaftu kitabal buyuh. Saya sudah ngarang kitab
Li'anna zahid mayyahtarizu anisyubuhati wal makruhat fit tijarah. Mergo munggoku wong zuhud iku wong sing benar-benar menghindari hal-hal yang bersifat syubhah makruhat terkait masalah dagang jual beli. Makanya aku ngarang itu. Pokok anggere awakmu berjalan benar on the track, menurut beliau jenengan ini sudah memiliki watak zahadah, memiliki watak zuhud. Zuhud itu gak kena mau delok mergo klambine elek, mobilnya elek, terus yang kesahib. Kau gak patah sama mana beda itu sahib, ya paling penting ini. Kesahib bisa, masya Allah. Lagi, itu kan keliru, jelas keliru banget. Makanya sekelas Sufyan Tsauri mengatakan, laisa zuhdu bi aklil ghalid. Kalau kan waktu lu ngawas minah, derakan Gus Sohib. Ini Gus Sohib mana? Jangan diseksa tenan aku pirang-pirang dina Gus Sohib. Gus Sohib sampai lali nih adike iki wis dadi kiai diseksa. Dianggap adike anak buahe koyo mbiyen. Pun kiai Mas kula niku. Duani yo. Waktu ngaji minah. Teng minah niku wonten dawe bapak, nasi dawe bapak asli. Tapi delalah enten minah kula niku. Dawe bapak niku laisa zuhdu bi aklil ghalid walub sil khashin. Zuhud itu tidak bisa kamu lihat hanya sekedar kamu makan makanan yang enggak enak. Aklil ghalid itu kan mangan nopo nggih? Supaya gak enak lah. Kalau ono suguhan-suguhan model ini kan. Bukan seperti itu. Bukan pula zuhud itu kemudian pakaiannya tidak layak, pakaian-pakaian kasar, pakaian-pakaian nggak layak, tidak. Walakin zuhdu menikah adalah qasrul amal wartiqabul maut. Qasrul amal wartiqabul maut. Tidak terlalu berandai, tidak terlalu banyak mengandai-andai hal-hal yang bersifat duniawiyah dan selalu mewaspadai datangnya maut, datangnya kematian. Niku cara Sufyan Tsauri, cara Sufyan Tsauri. Nah, mulai santri, gak oleh kelambimu elek Pak. Makanya kula niku tembuti-bunti ngomong, aku lek kon kelambiku elek emoh aku. Mergo kula niku keseringan maca kitab-kitabe Imam Malik. Lah Imam Malik sugih gak karuan. Gagahe gak karuan. Kelambi kula makane kelambi Gus Sohib makane sesuai saya tadi kan ya. Gus Sohib itu. Wah api emoh mesti gak kuwi. Lah sebab apa jeneng ngoten niku, Pak? Dawi Imam Malik, kailing-iling tenan niku dawi. La uhibbu li ahadin an'amallahu alaihi illa ayyura asaru nikmatihi alaih. Saya tidak suka kalau melihat ada orang tidak menampilkan asar kenikmatan Allah Subhanahu wa taala padanya. Tidak suka, khususan ahlul ilm. Khususnya santri, gak cocok belas aku. Gak cocok belas. Iyam bagi ayyudhiru muru'atahum fisyab. Ayyudhiru muru'atahum fisyab. Sebaiknya mereka semua itu benar-benar menjaga muruahnya terkait masalah pakaian yang ia kenakan, tapi ijlalan lil ilmi, ijlalan lil ilmi. Ojo sampai kemudian ada banyak orang-orang yang kebetulan belum santri tahu-tahu ngecap, ojo sampai nyantri, ojo mondok, kowe dadine melas ngono kae lho. Sarunge nglinting, ngeper-ngeper. Kopiahe semu oren. Habis kita Pak. Wong kita ini jalan saja kampanye untuk pondok pesantren. Kemudian, mana ada iklan nggak meyakinkan itu? Lah ketika panjenengan sebagai artis-artis yang mengiklankan pondok pesantren Al-Falah, yang mengiklankan Royah Jazuliyah di Pekalongan ini kemudian melas. Iya. At-tawadhu fit tuqa wad din la fil libas. Hakadza qalahu Imam Malik radhiyallahu taala anhu. Oke Pak, kudu dikitapi lah Pak, kudu diilmiahi lah. Mas yo awake dhewe yo gak duwe niatan ngono yo, pengen nglamine apik ngono tok ae. Tapi sepentingnya aku ngerti. Lek Mbah Yai itu penting. Ada beberapa ulama-ulama kita. Lho nggih lah. Jenengan kan ya lihat sendiri lah masyayikh panjenengan. Masyayikh panjenengan kan rapi-rapi.
Wallahi sampai detik ini kula niku dereng nate ningali putrane Mbah Yaitin kados Yaitin. Mboten enten. Artinya jenengan jangan sampai kemudian ngukur Mbah Yaitin dari putranya, siapapun putranya sudahlah. Lah, yakin Mbah Yaitin rapi pol. Saya itu pernah kali Gus Wahim, kula Gus Wahim, Gus Makmun, derekne Mbah Yaitin. Wonten Mas Jajut, ponakane Gus Sohib niki. Derekne Yaitin ke Lombok. Teng Lombok, Pak. Berhari-hari kita di sana. Mulai dicap Islam sampai non Muslim. Diseragami kali itu. Seragam sing apik. Duduhno le. Nek awak mungkin calon kiai. Seragam. Bahkan ketika kita sebelum ke bandara, Yaitin langsung dawuh teng supir. Ngampel sih. Ternyata apa kita? Semua dari kami ini semuanya ditumbasne baju putih. Takwa nih loh. Mereka Yaitin ngerti ponan-ponan ini kayaknya sing takwa kecuali bajunya. Nggak ada yang minal muttaqin illa libasuhum. Tuh kok nih kami putih kabeh. Tidak cukup itu. Kopinya cepat kabeh. Iki arep ngaji ya Yaitin ning Lombok. Kita mau ke Lombok dalam rangka ngaji. Cepat kabeh. Kowe nek ning pasar, nang mall, mlaku-mlaku gawe kopi ayam. Tapi kowe ngaji kopi putih. Nah, makanya kalau mriki niat kula ngopi gak niat ngaji. Kopi putih kabeh, Pak. Jan, wes, luar biasa. Aku soalnya kopian putih, aku kopian putih, aku terus nyawang dewe. Coba misalnya ngocon, aku yuk tunggu yuk nyawang wajahku. La ilaha illallah, guyok nafak ya aku. Ya sekarang apa? Dia ini manut no. Wah ini, berapa hari itu? 6 hari, tanpa salin. Gitu, 6 hari, kalau oleh salin diedit. Jadi kita pakai pagi, sore, setelah acara langsung cuci seteliko. Besok pagi pakai lagi, begitu terus, tidak pernah Pak salin. Betapa masa kita jogo tenan, muru afisiat, ijlalan lil ilmi. Kowe kabeh calon kiai lek. Berarti kalau nggak untuk pede, insya Allah jadi kiai aku. Lek delok hawane Mbah Yaitin utawa dhewe niku lho, kula wis pede kula. Sing mboten dijak Gus Sohib, itu kok apa? Lah kalau nggak paham ya, artinya apa ya? Karena memang dia jauh, apa memang non sewu nggak patek bakat di percalonan ini loh. Wallahu alam kan lagi mboten ngerti. Kula kan mboten paham. Wong sing paham beliau-beliau, kita kan hanya ikut saja. Alhamdulillah. Santai mawon, Pak. Jenengan badhe golek jagongan model ngeten iki. Bagaimana cara kami ini napa nggih? Bercengkrama, gojlokan, guyon-guyon dengan saudara-saudara yang lain. Kayak teng kloso, kangelan Pak. Kangelan. Kula ngeten iki, yakin, hakul yakin. Gus saya mboten mungkin tersinggung. Sebabnya napa? Kok edahe jelas teng kloso niku. Sing mutung sing keliru, sing tersinggung sing salah. Ini kok edah cetok, Pak. Kok edah cetok, Pak. Kita ini boleh ngomong apa saja mulai A sampai Z, tahu, nggak usah ada filter, nggak usah gawe perasaan. Wes toh. Dan kita semua ini nggak percaya dengan perasaan. Mergo ade kabeh ngaji, Pak. Kita semua ini ngaji. Kita semua ini harus benar-benar menjalankan kitab kita. Ala inna dhanna akdzabul hadis. Perasaan yang terbesit di pikiran kita itu adalah sumber kebohongan. Itu diingat-ingat dengan betul. Sumber kebohongan. Posoku kok mboten pas iki. Posoku gak penak. Lah awakmu saiki misale, awakmu padha-padha alumni nih, gak tahu cetok, simpangan, moro-moro gak disopo kowe. Lah lek kowe gunakne perasaan, nyapa gak nyopo aku. Nesu ambek aku. Nyatu ambek aku. Sesuke cetok maneh, disalami, moro-moro mek didulit tok. Padahal kan kamu tidak akan pernah tahu orang itu kenapa tidak nyapa kamu, orang itu kenapa salaman kok kayak rodok kesusu, rodok setengah gila mbak awakmu. Mungkin dia benar-benar tergesa-gesa karena ada sesuatu yang penting. Uangnya kan kepentingannya dewi-dewi. Terus kamu ngandalin perasaanmu. Dari perasaan yang bohong itu tadi muncullah kemudian al-adawati wal baghdha. Nyapo ya, kok mulai gak nyopo. Iki Pak Tarom ini mulai diceluk Mbah Yai neng acara imam kayak kok malah koyo ngene kelakuannya. Misalnya kuwi kan perasaanmu dhewe lho. Perasaanmu dhewe asline gak nyapa-nyapa. Padahal Pak Tarom wis ngene iki gak jelas ngene kan biyen. Lah gitu. Aku juga gak ngerti apa khusus pas iki mau akdzabul hadis to betul. Apa malah asdaqul hadis gak paham kula. Sementing kalau kuwi.
Batarab. Sama saiki disebutne lho, Mbah. Tenan. Apa meneh ba'da utawa pasca wafate Pak Zaidi iki. Kula suwun saestu sing sepuh-sepuh niki benar-benar kemudian mengisi pos yang ditinggalkan oleh Pak Zaidi itu. Kula mboten matur Pak Zaidi itu adalah orang yang sangat sempurna, tidak. Tapi kama qala Huzufar, wa kama qala Roma Irama, kalau sudah tiada baru terasa. Khususnya para masyaikh, Pak. Masyaikh itu benar-benar kehilangan dengan Pak Zaidi. Nuwun sewu, dengan segala kelemahannya sebagai manusia biasa, Pak Zaidi menika prakteki mahabbai, loyalitas, totalitas terhadap al-falah, terhadap para masyayikh, terhadap pondok luar biasa. Hampir lasanialah, hampir tidak ada duanya. Luar biasa tenan. Betapa sungguh-sungguh dan serius konsen beliau untuk mengantarkan keluarganya, tonggo-tonggo nih, kenalane kabeh digonang pelosok. Tapi syahidal anamu bifadli hatal ida wal fadlu ma syahidat bihil a'da. Orang lain, pondok-pondok lain mengatakan Pak Zaidi memang luar biasa Gus, totalitasnya datang pelosok. Tapi penghormatan dan rangkulannya terhadap pondok-pondok yang lain nggih sangat istimewa. Hakadza qalahu almarhum Kiai Fardani. Pak Zaidi pancen totalitas loyalitasnya untuk pelosok luar biasa Gus, tapi penghormatannya terhadap pondok-pondok lain sangat istimewa. Gila Pak. Ini perlu untuk menjadi sunnah bagi kita. Perlu menjadi tauladan bagi kita semua. Jangan sampai kemudian ada kekosongan di sana. Pak Tarom kudu tampil ojo hai. Berarti sampean gak dadi iki, Pak. Sampean gak dadi maneh DPR ya mbek Allah Taala wis ditata. Oh, awakmu saiki wis madhep maneh ning pondok. Khid mau maneh ning pondok. Ojo kheda tenan aja guya-guyu tok ae. Nggih. Segamane dimadhepno kiblat lah mbek pangeran lho. Lek wingi-wingi kan gayamu madhep Ka'bah. Tapi gak madhep kiblat awakmu yo. Niki di istiqbal awakmu. Lah iki lho. Alhamdulillah. Lho saestu. Masyaallah. Semaling penting mugi-mugi para alumni khususnya para senior alumni mugi-mugi terus dengan sehat. Dan terus dijaga kekompakannya Pak, dijaga kekompakannya. Walaupun Gus Saib ndawuhaken iki jane wong akeh sing sepuh-sepuh ora do rawuh sebab do nyambut gawe dan lain sebagainya, itu masalah. Aturaken salam kita sedaya ini datang beliau-beliau untuk terus menjaga kekompakan alumni, untuk terus menyemarakkan acara-acara yang diadakan oleh pondok, oleh Al-Falah. Panjenengan mugi-mugi lare ingkang sami ngaos wonten pelosok pinaringan kiat lahir batos lan para masyayikh terus pinaringan sihah wal afiyah fil hikmah wa ta'ah wal ibadah lan panjenengan ndongaaken iki khudama ilmu ahad kados Gus Wahim dalem lan sederek-sederek lintune pinaringan istiqomah tumak ninah sakinah. Kalau kita cekap niku ngapunten ingkang agung matur suwun penghormatan panjenengan. Kula nggih mboten patek yakin kula bakal ditimbali malih kalih Gus Sohib mboten kula nggih mboten yakin lan nggih mboten patek penting tenang. Alhamdulillah. Mas Sohib asline ngundang awake dhewe niku wis ampun mamang asline. Asline mamang, tapi karena desakan dan protes yang luar biasa. Lah bayangkan kita mulai Sabang sampai Merauke semua alumni boleh kita jajah loh. Kecuali Pekalongan harus kita lewati Pak, bayang no ya. Gak usah mampir Pekalongan, bablas ae. Mesti Pemalang, Tegal. Mamnu, hadza mamnu. Wes pokoke jeneng kene iki enek aku tok. Alhamdulillah niki kita diberi kesempatan iki matur suwun saestu Mas saya. Dikenal oleh bolo-bolo Pekalongan. Alhamdulillah ngapunten sedaya mohon akhiran wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.